ঠিক আছে ওকে So hello and good afternoon everyone. So amar aji jito amar newspaper analysis so it will be the first class and ami jeta newspaper jeta analysis korim so we will be studying and we will be discussing the topic both from prelims and mains perspective. Okay, so the first topic, that is the anti paper leak bill passed jito খুব নিউজত আছে এইকেইদিনত যে যিটো নিটৰ যিটো ৰি-এক্সামিনেশ্যন পতা হৈছিলে so based on that যিটো পেপাৰ লিক ইস্যু তো সেইটো প্ৰটেষ্টৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰিলে এণ্টি পেপাৰ লিক বিলটো পাছ কৰিলে যদিও এইটো এতিয়াও প্ৰেচিডেণ্টৰ এছেণ্টটো বাকী আছে বাট it has been passed in both Lok Sabha and Rajya Sabha. So House clears the anti paper leak bill. PM says nobody will be spared. Fine. এতিয়া so যিটো আমাৰ এন্টি পেপাৰ যিটো লিক বিল so first why in news, what it is, significance, challenges, way forward and from the exam relevance. So while discussing the topic আমি এনেকৈ পঢ়িম যে বস্তুখিনি যিখিনি আমি ইয়াত আছে প্ৰিলিমছতো আমাৰ কিছুমান ফেক্টছ দৰকাৰ হ'ব এণ্ড মেইনছতো আমাৰ কিছুমান ইন ডেপথ এনালাইচিছ আমি কৰিবলগীয়া হ'ব ডিউৰিং আনচাৰ ৰাইটিং. So anti paper leak bill যদি আমি ইয়াৰ হিষ্টৰিকেল সিগনিফিকেন্সটো চাওঁ আমাৰ যেতিয়া যিটো নিট এক্সামৰ যেতিয়া কিছুমান পেপাৰ লিক ইস্যু হৈছিলে 2024ত এট ডেট টাইম পাব্লিক এক্সামিনেশ্যন প্ৰিভেনশ্যন অফ আনফেয়াৰ মিনছ এক্টটো গভৰ্ণমেণ্টে আনিছিলে. চ' এইবাৰ কি হ'ল এইবাৰ যেতিয়া আকৌ একেটা ইছ্যু আকৌ ষ্টাৰ্ট হ'ল যে নিট পেপাৰ যিটো আমাৰ লিক ইছ্যু পেপাৰ লিক ইছ্যু so hetu against the government public examination amendment bill 2006 to ona hol. So its objective is to create a stronger legal framework to prevent paper leaks, impersonation, organized cheating and other unfair means adopted during public examinations. Mane ki hoy amar yar amar jikini process to exam conductor jikini process ase to tar ekdom ami grassroots level or saba lagibo, right from who set the exam papers, who examined it, who evaluated it আৰু আমাৰ যিটো প্ৰসেছ কণ্ডাক্ট দ্য প্ৰসেছ অফ কণ্ডাক্টিং দ্য এক্সামিনেশ্যন চ' ইয়াৰ যিবিলাক লুফলছ আছে তাৰ প্ৰত্যেকটো ফেজতে ইয়াৰ লুফলছখিনি আমি দেখা পোৱা গৈছে. চ' সেইবাবে কি কৰিলে ইয়াৰ ষ্ট্ৰিংগেণ্ট কিছুমান একশ্যনছ আনিলে তো সেই একশ্যনছখিনিত গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰিলে যিটো আমি ইয়াৰ যিখিনি আমি যদি কি ফিচাৰ্ছখিনি চাওঁ ইয়াৰ ফাৰ্ষ্টটো কি কৰিলে এনহান্স পেনাল্টিজ এণ্ড পানিছমেণ্ট. যদি আমি আণ্ডাৰ 2024 যিটো এক্ট আছিলে তাত আমি দেখা পাওঁ যে 3-5 years ইমপ্ৰিজনমেণ্ট আছিলে এণ্ড ফাইন আপ টু 10 lakhs আছিলে বাট 2026ত এটো বঢ়াই দিয়া হ'ল 5 to 10 years imprisonment and fine up to 50 lakhs. হেটো আমাৰ অফেন্স ক্যাটেগৰীত যদি সাৰ্ভিস যোনে প্ৰভাইড কৰে হিহঁতৰ তেওঁলোকৰ ফাইন আপ টু 1 crore আছিলে ইন 2024 আৰু ইয়াত আমাৰ 5 crore and debarment to for 8 years কৰিলে এক্সটেন্ড কৰি দিলে. সাৰ্ভিস প্ৰভাইডাৰ্স বিলাক মেনেজ হে সাৰ্ভিস প্ৰভাইডাৰ্স যোনে মেনেজ কৰে তেওঁলোকৰ 3 to 10 years of imprisonment কৰিলে with fine up to 1 crore. Similarly 2026ত হেতু আকৌ বঢ়াই দিলে যে 5-10 years imprisonment and fine up to 5 crore. So organized crime যিবিলাক syndicates তো তাত তেওঁলোকৰ 5-10 years imprisonment আছে 2024 এক্টৰ থ্ৰুদি and minimum fine of 1 crore which was increased to 10 crore and 7 to 10 years of imprisonment. So এটো হৈছে আমাৰ enhanced penalties and punishments. ইয়াৰ এটা বস্তু চাবা যেতিয়া আমাৰ বিলখনৰ ওপৰত আমাৰ লিখিবলৈ আহিব আমি যেতিয়া আনসাৰ ৰাইটিং কৰিম ন তেতিয়া আমি at least আমাৰ এই হেডিংটো আমাৰ খুব বেছি ইম্পৰ্টেন্ট তো সেই হেডিংটোত আমি দিম আৰু এই গোটেইখিনিটো লিখাটো পসিবল নহয় at least দুটা এটা তোমালোকৰ প্ৰভিজন লৈ তোমালোকে তাত লিখিব পাৰিবা ঠিক আছে. তো এনহান্স পেনাল্টিজ এণ্ড পানিছমেণ্টছ দ্য ফাৰ্ষ্ট ফিচাৰ. সেকেন্ড ফিচাৰটো হৈছে ফাষ্ট ট্ৰেক ইনভেষ্টিগেশ্যন এণ্ড ট্ৰায়েল. তো ইয়াত কি কৰিলে টাইম বাউণ্ড ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিলে যে দ্য অফেন্স মাষ্ট নাও বি কমপ্লিটেড উইদিন 2 months. ফাষ্ট ট্ৰেক কোৰ্ট assign কৰা হ'ল every state and union territory is required to designate যিটো court of session যিটো আমাৰ criminal court সেই criminal court টোক আমাৰ special fast track court টো দিয়া হ'ল. mandated trial timeline হেতু আমাৰ যিটো court of দিয়া হৈছে most probably যিটো fast track courts যিটো 3 months ৰ ভিতৰত and completed within 3 months. so day to day basis trial লাগিব আৰু from the date of charge it is filed. special public prosecutors, the bill mandates the appointment of special public prosecutors appoint কৰা হ'ল
for this fast track course to ensure efficient handling of cases. তো হেখিনি হৈছে আমাৰ ফাৰ্স্ট ট্ৰেকৰ যিখিনি ইনভেষ্টিগেশ্যন এণ্ড ট্ৰায়েল। যদি আমি প্ৰিলিমছ পাৰ্সপেক্টিভত পঢ়ো তেতিয়াহ'লে সেই টাইম পিৰিয়ড গিটা মনত ৰখাটো আমাৰ খুবেই দৰকাৰ। দ্য 3 months উইদিন 3 months তো ইয়াত স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰসিকিউটৰ্ছ ফাৰ্স্ট ট্ৰেকত এছিষ্ট কৰিবৰ কাৰণে দিয়া হ'ল। নেক্সট প্ৰভিজন বা নেক্সট আমাৰ যদি ফিচাৰ্ছটো চাওঁ, এনহান্সড ইনভেষ্টিগেশ্যন পাৱাৰ্ছ এণ্ড ফ্ৰেমৱৰ্ক, স্পেচিয়েল টাস্ক ফ'ৰ্চ এছাইন কৰা হ'ল, ক্লিয়াৰ মেণ্ডেট, যে যেতিয়া সেই স্পেচিয়েল টাস্ক ফ'ৰ্চটো আমাৰ কনষ্টিটিউট কৰিব, so here particular investigation will be conducted only by that fast track force to কোনো second party that involved হ'ব নোৱাৰে। so এটো কিহৰ কাৰণে এনচিয়ৰ কৰিছে, তাত কিছুমান আমাৰ স্পেডি ট্ৰায়েল, স্পেডি আমাৰ যিবিলাক ট্ৰায়েল হেতু কণ্ডাক্ট কৰিবৰ কাৰণে, আৰু সেকেন্ডলি কিছুমান যিবিলাক তোমাৰ প্ৰাইভেচিটো মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে। তো স্পেচিয়েল টাস্ক ফ'ৰ্চ দিয়া হ'ল, তো এটো আমাৰ এনহান্সড ইনভেষ্টিগেশ্যন পাৱাৰ্ছ এণ্ড ফ্ৰেমৱৰ্ক। নেক্সট টু ষ্ট্ৰাকচাৰ্ড এপিলেট মেকানিজম, যদি আমাৰ যেতিয়া তোমাৰ আমাৰ কোৰ্টৰ জাজমেণ্টটো দিয়া হয়, তো হেতুৰ বেচিছত we can appeal on the high court. so high court যদি আমাক যদি প্ৰসিকিউটৰ হিচাপে আমাক ডিক্লেয়াৰ কৰে বা কাৰোবাক যদি প্ৰসিকিউটৰ হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰে, সেই প্ৰসিকিউটৰজনে গৈ হাই কোৰ্ট বেঞ্চত এগেইনষ্ট তেওঁলোকে আপিল কৰিব পাৰিব এগেইনষ্ট দ্য অৰ্ডাৰ্ছ অফ স্পেচিয়েল ফাৰ্ষ্ট ট্ৰেক কোৰ্টছ। কোনে কৰিব? বেঞ্চ অফ 2 judges অফ দ্য হাই কোৰ্ট। টাইম লিমিট দিয়া হৈছে হাই কোৰ্টক, that it should be disposed within 3 months from its admission, ঠিক আছে। Limitation period দিয়া হৈছে, appeals must be filed within 30 days, but the High Court can condone delays if sufficient cause is shown up to a maximum of 90 days. So High Court আমাৰ within 3 months from the admission date দিয়া হৈছিলে, কিন্তু appeals খিনি যদিও 30 daysত কৰা হয়, High Court তাৰ যদি এক্সট্ৰিম কেছ হয় তেতিয়াহ'লে maximum of 90 days হলে নিব পাৰিব। গতিকে সেইটো এটা structured appellate mechanism কণ্ডাক্ট কৰা হ'ল। এতিয়া আমি চাম, so why this bill is important. So firstly, recurring paper leaks আমাৰ কন্টিনিউ লাষ্ট ইয়াৰো হৈছে। যদি আমি চাওঁ যে 2024 টো হৈছে, তাৰ আগতো পেপাৰ লিকৰ বহুতখিনি ইস্যু হৈছে বেলেগ বেলেগ এক্সামৰ, তো সেইটো এটা ফাৰ্ষ্ট কজ। অৰ্গেনাইজ ৰেকেটছ, যিবিলাক অৰ্গেনাইজ ক্ৰাইম আমি পাওঁ, যিবিলাক অৰ্গেনাইজ ক্ৰাইম, তো সেইখিনি ইয়াৰ লগত লিংক হৈ আছে, সেইখিনি লিংক হৈ থকাৰ কাৰণে আমাৰ সেই বিলখনৰ বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট। ইনসাফিচিয়েণ্ট ডেটাৰেন্স, দ্যাট অৰিজিনেল পেনাল্টিজ ৱেৰ চিন এজ ইনসাফিচিয়েণ্ট, যিখিনি আমাৰ এক্টত যিখিনি পানিশমেণ্ট পিউনিটিভ একশ্যনছ লোৱা হৈছিলে সেইখিনি ইনসাফিচিয়েণ্ট হয় টু প্ৰিভেণ্ট দিছ মাল প্ৰেক্টিচেছ। এড্ৰেছিং দ্য ছাৰ্ভিচ প্ৰভাইডাৰ কমপ্লিচিটি, উইক একাউণ্টেবিলিটি হয়, যিবিলাক আউটচোৰ্চ ছাৰ্ভিচ থাকে ন, তেওঁলোকে তাৰ ভিতৰত যিবিলাক ফ্লজ আছে সেই ফ্লজখিনি কভাৰ কৰি তেওঁলোকে গুচি যাব পাৰে, সেইটো কাৰণে আমাৰ এই ইছ্যুজখিনি বাৰে বাৰে হৈ আছে। জুডিচিয়েল বেকলগ যিবিলাক হৈছে আমাৰ ইনসাফিচিয়েণ্ট, আমাৰ যদি আমি হাই কোৰ্টত বা সুপ্ৰিম কোৰ্টত ডিৰেক্টলি এছাইন কৰোঁ সেই পাৰ্টিকুলাৰ কেছেছবিলাক, তেতিয়া অলৰেডি আমাৰ জুডিচিয়েল বেকলগছ হৈ আছে। আই থিংক অলমষ্ট এৰাউণ্ড 10, যদি আমি হাই কোৰ্টত বা ছেশ্যন কোৰ্টত চাওঁ, এৰাউণ্ড more than 2 to 3 crores, 4.5 crores, sorry, 4.5 crores around backlog court in session and high court log logai হৈ আছে, আৰু একেধৰণে সুপ্ৰিম কোৰ্টতো it's around something lakhsত আছে। so already judicial backlogs আছে, তো সেইখিনি ইস্যু যদি আমাৰ তাত সুপ্ৰিম কোৰ্ট বা হাই কোৰ্টত এছাইন কৰা হয় তেতিয়াহ'লে সেইটো আৰু বেছি ডিলে হৈ থাকিব। so justice delay means justice denied, right? তো সেইটো কাৰণে জুডিচিয়েল ডিলেছৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি কৰিলে, কিছুমান পাৰ্টিকুলাৰ কোৰ্ট আনিছে, তো সেইটো কাৰণে সেই পাৰ্টিকুলাৰ বিলখন অনা হৈছে। নেক্সট, social justice imperative, তো আমাৰ যিটো ট্ৰাষ্ট ইৰোজন হয়, যিটো আমি ট্ৰাষ্ট ইৰোড হয় পাব্লিকৰ, তো সেই ট্ৰাষ্ট ইৰোডটো ৰিমুভ কৰিবৰ কাৰণে সেই পাৰ্টিকুলাৰ বিলখন অনা হৈছে। So যেতিয়া আমাৰ সিগনিফিকেন্সটো আমি চাওঁ, we will be studying from first social perspective, economic perspective and administrative perspective. তো socialত যদি আমি চাওঁ, মেৰিটক্ৰেচিটো ৰিষ্ট'ৰ কৰিবৰ কাৰণে যদি আমাৰ পেপাৰ লিক হয় তেতিয়াহ'লে যিবিলাক মেৰিট বেছড ৰিক্ৰুইটমেণ্ট সেইখিনিক আমি কম্প্ৰমাইজ কৰা হ'ব, তো গতিকে মেৰিটক্ৰেচিটো ৰিষ্ট'ৰ কৰিবৰ কাৰণে ষ্ট্ৰেংথেনিং দ্য ট্ৰাষ্ট। ইকনমিকেলি যদি আমি চাওঁ, হিউমেন কেপিটেলটো প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে, যদি আমি ফেয়াৰ চিলেকশ্যন প্ৰচেছত কম্প্ৰমাইজ কৰোঁ তেতিয়াহ'লে আমাৰ হিউমেন কেপিটেলতো কম্প্ৰমাইজ হ'ব, ইনএফিচিয়েণ্ট আমাৰ হিউমেন কেপিটেল আমি ফৰ্ম কৰিম। চ' ক্ৰেডিবিলিটি এজ এ এডুকেশ্যন হাব। যদি আমি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভত চাওঁ, ষ্ট্ৰং ডিটাৰেঞ্চ, যদি আমাৰ যিখিনি আমাৰ পেনাল্টিছ আছে, তো সেই পেনাল্টিছখিনি এনহান্স কৰিছে, ষ্ট্ৰেংথেন কৰিছে, সেইটো এটা এডমিনিষ্ট্ৰেটিভত আমাৰ ছিগনিফিকেন্স হয়। স্পীডি জাষ্টিছ হয়, যিটো আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন 2 months এণ্ড ট্ৰায়েল 3 months ভিতৰত আমি কমপ্লিট কৰিব লাগিব টাইম বাউণ্ড মেনাৰত, তো প্ৰিভেণ্ট অৰ্গেনাইজড ক্ৰাইম, দেন ৰিষ্ট'ৰ দ্য পাব্লিক ট্ৰাষ্ট। So strengthen the digital security, so addressing the evolving যিবিলাক cyber threat চলি আছে, তো সেই বিলখনৰ থ্ৰুৰে যিবিলাক পেনাল্টিছ আমাৰ সাৰ্ভিস প্ৰভাইডাৰ খিনি কাৰণে অনা হৈছে, তো হেতু কাৰণে আমাৰ ডিজিটাল সিকিউৰিটিটো
কমবেট কৰা হ'ব ইস্যুজ এণ্ড চেলেঞ্জেছ যদি আমি চাওঁ দ্য বিল ফেচেছ ছিগনিফিকেণ্ট ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন কাৰণ ফাৰ্ষ্ট হৈছে এই বিলখনে কি কৰিছে পানিছমেণ্ট অভাৰ প্ৰিভেনশ্যন আমাৰ যিখিনি পিউনিটিভ একশ্যনছ লৈছে সেইখিনিৰ ওপৰত মেইনলি ফ'কাছ কৰিছে বাট প্ৰিভেনশ্যনত অলপ লেছ এমফেচাইজ কৰা দেখা গৈছে নেক্সট টু কুৱেশ্যনেবল ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন no convictions in 2 years raising doubts over about the effective so আমাৰ যিবিলাক 2024 এক্টত 2 yearsত কোনো কনভিকশ্যন নাছিলে so that means হেতু এটা ইমপ্লিমেন্টেশন এটা কোয়েশ্চন এৰাইজ কৰা হৈছিল লাষ্ট এক্টখনত যদি আমি জুডিশিয়াল ব্যাকলগছটো যদি আমি চাওঁ জুডিশিয়াল ব্যাকলগছটো আমি যেটো কলো যে ফাৰ্স্ট ট্ৰেক কোৰ্টছখিনি এটা চ্যালেঞ্জিং জুডিশিয়াল ডিলেইজ হৈ আছে কিছুমান ডিসকানেক্ট হৈছে ওকে যিখিনি আমাৰ জুডিশিয়াল ব্যাকলগ চলি আছিল তো হেখিনি অলৰেডি আমাৰ ব্যাকলগছখিনি ইমানে বেছি বাঢ়ি গৈছে তো এফিশিয়েন্ট আমাৰ যিখিনি জাস্টিস হে জাস্টিসটো আমাৰ কম্প্ৰমাইজ কৰা হৈছে অলৰেডি তো আনৰিয়েলিষ্টিক টাইমলাইনছ ফাৰ্স্ট এণ্ড আনএড্ৰেছড সিস্টেমেটিক উইকনেছ যিবিলাক আমাৰ সিস্টেমেটিক উইকনেছ আমাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ যিবিলাক লুফহোলছ আছে বা ডিজিটেল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বা পাব্লিক সিস্টেম ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ যিবিলাক লুফহোলছ আছে সেইখিনি আমাৰ লাষ্ট 2024 এক্টত হেতু হাইলাইট হৈ গৈছে সো এটো এটা মেজৰ কনসাৰ্ন হয় So we hope ki jito particular bill anise to he bill khonot he particular issues kini resolve hoy the root of trust problem amar jito major cause mo agote first initially jito koisu je amar jito root level ot jibla cause choli ase jeneke june exam paper set korise so teulokor jibla tie up hoy ase as middleman or logot to hetu eta root of the trust problem to ami avoid kora hoise insider involvement eketa etu dhorone aru cyber security threats jito digital examination jito system ase etu data breaches aru cyber attacks or karone amar he act khon previous act khonor eta issue choli asil so that is the way forward jito nilekani task force recommendation hetu jikhon committee recommend kora hoisile to tat already 35 plus recommendation amar dia hol aru hekini ami systematic way and technologically upgrades or karone teloke focus korise aru hekini ami hunkala implement koratu eta way forward So security jiblak audits hoy jiblak amar real time security audits gute paper jitu system gute chain system to amar protect to layer ot ami eta security jodi ami eta scrutiny koru no tetia hale he particular issues khini naikia hoar khub high chances thakibo so institutional jiblak accountability jikhini manpower tat authorize kora hoise jak assess koribole dia hoise teulokor accountability to khube dorkar kan teulokor kisuman social auditing or dorkar high stacks dependency kisuman amar ki hoy amar eta exam or basis hote gute jito amar eta exploring multiple assessment or rather than one exam multiple assessment exam khini higher education at least ami hetu dibo paru karon need to exam to ami saw jay one time no to ami jodi kisu multiple assessment jodi koru rather than one single exam to hetu amar a particular issues khini solve for high chances thakibo next addressing the human factor monitoring the question setters hetu aru equitable tech integration jiman high technological upgradation kini ami yat streamline koribole dorkar to tetia amar ki hobo he proper monitoring and proper assessment will be possible okay so hetu eta prelims question based on this particular bill aru eta mains question ami dia hoise so tumaloke question gito try koriba the answer of this prelims question I will be giving in the next class okay so he egita kisman keywords hoy tumaleke ei keywords kini loi pelai he mains question on answer writing koriba pariba eta procedural justice legal deterrence institutional accountability good governance ebla kisman keywords so he keywords kini tumaleke answer writing on a particular question to use koriba pariba so next jito amar eto eta scheme hoy Orunodoi day to amar 1st August 2026 ot celebrate kora hoy so eto eta major welfare ami already eto aware hoy eto eta poverty alleviation program government of Assam to etia monthly financial support amar at present jodi ami Orunodoi 3 to saw Orunodoi 3 amar 1250 rupees directly women of dia ase across 38 lakh families aru eto eta direct benefit transfer direct cash to telokor account ot transfer kora hoy yat ami ki sabo paro jiblak financial jitu background breakdown to he financial breakdown to our medicines at 400 per family pulses at 200 rupees sugar at 80 rupees for sugar fruits vegetables and essential at our rupees 150 electricity and other support at 250 electricity subsidy and 170 for other allowances ami jodi ki eligibility rules sound Orunodoi to karone first to Assam resident hobo lagibo it should be enrolled under the NFSA act
priority is given to widows khinik priority dia hoy, unmarried women over 45 years khinik amar priority dia hoy along with the disabled persons and distressed households. So hekhini amar key eligibility rules hoy. Eto some key differences jodi ami saw, ami enake kisman concept amar mane scheme bilakot ami a comparison to khube beshi dorkar. Amar Orunodoi 1 to jetia launch korisile tetia 2020 October 2nd October 2020 launch kora hoisile. Monthly amount to tetia asile 830, 17 to 90 lakhs households asile. To tetia direct benefit transfer poverty alleviation program hisabe hetu launch kora hoisile. Jetia amar Orunodoi 2 to 2022 launch kora hol tetia amar monthly amount to 1000 ole increase kora hol aru logote amar jibilak beneficiaries 27 lakhs beneficiaries to bari gol. Thik ase? Tetia tat ki hoile mobile app monitoring features khini add kora hol so that kune paise kune nai pa so that proper identification is ensured to hetu karone he mobile app monitoring features to dia hoisile. Jito Orunodoi 2003 hoy, it was launched in September 2024 where monthly amount around 1250 per month was allotted. So beneficiaries expanded from 30 to 37 lakh women and yet at a focus kora hol je tighter integration with the NFSA ration cards. So jibilak NFSA ration card logot eta tight integration kora hol Aadhaar digital tracking and enhanced inclusion of eligible low income group support focus kora hol hetu karone amar identify beneficiaries khini bari gol. So hetu amar jibilak basic requirements ase hetut. So first to amar permanent resident of Assam, Aadhaar seeded ration card under the National Food Security Act. Primary nominee must be a woman aged 18 or older and total yearly family income must be less than 2 lakhs. So 2 lakhs annual income. So annual income should be less than 2 lakhs and the primary beneficiary was targeted for those women who are 18 years or above. So to priority categories dia hol widows, unmarried women aged 45 and above, transgender persons, people with disabilities, destitute women, shelterless individual or beggars, families with members suffering from severe illness like HIV, thalassemia, leprosy or cerebral palsy, Antodaya Anna Yojana card holders khini primary categories rakha hoise. Or kunkhini excluded. So here who is excluded? You cannot get the benefit in your household jodi regular ba contractual government employees hoy. Contractual hole hobo ha tetio na pai. Or pensioners, government pensioners jodi hoy, income tax paying professionals khini na pai. Elected representatives khini na pai. Women owners of motorized four wheelers jibilak vehicles karobar ghorot ase teonoke yat eligible no hoy. Or large landholders so teonoko Orunodoi scheme to karone eligible no hoy. এতিয়া কি হৈছে যেটো Orunodoi scheme যেটো আমাৰ স্পেশাল যেটো ফ্লাড অ্যাসিস্ট্যান্স রিসেন্টলি আমাৰ তিনিখন ডিস্ট্রিক্টত ফ্লাড হৈ গল সৰি চাৰিখন ডিস্ট্রিক্টত আমাৰ হিবহাগৰ চৰাইদেউ গোলাঘাট যোৰহাট হেপ চাৰিখন ডিস্ট্রিক্টত যেটো Orunodoi আছিল তাত 2500 ইনক্ৰিজ কৰি দিলে আৰু বাকি যত 1250 আছিল তাত 1100 মানে এমাউন্টটো কমাই দিলে ফৰ দিস পার্টিকুলার মান্থ সো এটা হে ফ্লাড এফেক্টেড যিখিনি ডিস্ট্রিক্টস তাত আমাৰ এসিস্টেন্স টু 2500 কৰি পেলালে আৰু এটা মেইন বস্তু হৈছে আধাৰ লিংক পেমেন্ট আধাৰটো লিংক হ'ব লাগিব তেতিয়াহে তেওঁলোক এলিজিবল হ'ব পাৰিব সো একে ধৰণে এটো প্ৰিলিমছৰ এটা কোৱেশ্চন ইয়াত দিয়া হৈছে এন্ড while writing the mains সো এটা মেইনছৰ ইয়াত কোৱেশ্চনো আছে সো হে মেইনছৰ কোৱেশ্চনটো যেতিয়া তোমালোকে লিখিবা তেতিয়াহে এই পাৰ্টিকুলাৰ কিৱৰ্ডছ খিনি you can use while writing the answer okay next Samudra Manthan is the third topic of today's newspaper. So yet ami etu source to Hindu or Assam Tribune to dia ase aru etu ami syllabus GS3 infrastructure logot ami relate koriba paru. So center approves rupees 84,084 crore offshore exploration scheme in the sense in the sea. So landot nohoy hetu amar hagar sea within the sea thik ase. So hetu hoise amar offshore exploration. So the union cabinet has approved the Samudra Manthan scheme, a centrally sector scheme. It is not sponsored, it is central sector scheme. Central government will exclusively fund this particular scheme. So it means motive to boosting India's domestic oil and gas production. That means Atmanirbhar Bharator oporot government focus korise with that particular scheme. Cabinet approved Samudra Manthan, the National Offshore Exploration Scheme, a centralist scheme of the Ministry of Petroleum and Natural Gas.
ইমানটো ক্ৰোৰ তেওঁলোকে এলট কৰিছে স্কিম এইমছ টু আনলক ইণ্ডিয়াজ ভাষ্ট অফশ্ব'ৰ এনাৰ্জি পটেনচিয়েল যিমান আমাৰ সাগৰৰ তলত আছে তো সেইখিনি এক্সপ্ল'ৰ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে সেই পাৰ্টিকুলাৰ স্কিমটো এডপ্ট কৰা হৈছে So Samudra mission is expected to catalyze reserve accretion of over 600 million tons of oil equivalent. ঠিক আছে? So across the offshore exploration value chain. So it is a central sector scheme or mainly a offshore exploration scheme. Offshore exploration scheme. So ইয়াৰ যদি আমি significance to sound first to economically যদি আমি যাওঁ it reduces the import bill because 88% of crude oil and 50% of natural gas requirements from Middle East countries India import কৰা হৈছে so India completely not completely but up to some extent it relies on countries like Qatar, Iran, Iraq and Middle East nations to import those natural gas and liquefied petroleum gas as well so it stimulates the investment it catalyze significant investments ঠিক আছে ইয়াত আমাৰ কি হ'ব ইনভেষ্টমেন্টটো যেতিয়া বাঢ়ি যাব তেতিয়াহলে আমাৰ এমপ্লয়মেন্ট অপৰচুনিটিজ খিনি বাঢ়ি যাব ৰাইট যদি আমি সোশিয়ালি চাওঁ এটো জেনাৰেটস লাৰ্জ স্কেল এমপ্লয়মেন্ট ইট স্ট্ৰেংথেন্স ইন্ডিজিনিয়াস ম্যানুফ্যাকচাৰিং দ্যাট মিন্স আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত ওকে সো হেতু আমাৰ সোশিয়াল সিগনিফিকেন্স নেক্সট যদি আমি চাওঁ এনাৰ্জি ফেজত ইট আনলক্স আনটেপড ৰিজাৰ্ভস increasing India's which will increase India's hydrocarbon source base and it reduces the vulnerability to global supply disruptions that causes due to war and other factors. So, hekhini karone amar already disrupt hoise, hetu karone amar petrol ba LNG price to hike hoise. Jodi India nijor eta indigenous weight he petroleum ba natural gas khini explore koribo pare. So, it will reduce dependence on the global factors. Jodi environmental sound ইয়াত কি হ'ব যিখিনি তোমাৰ low toxicity water based mud but treatment of wastewater as per MARPOL standards oil spill contingency মানে কি হয় আমাৰ যদি এটা proper assessment হে drilling or থ্ৰুদি কৰা হয় তেতিয়া হলে environmental impact টো আমি mitigate কৰিব পাৰিম তাত wastewater টো আমি recycle কৰিব পাৰিম বা যিবিলাক তোমাৰ লোকৰ aquatic যিবিলাক organisms আছে তো তেওঁলোকৰ ওপৰত আমি এটা ফোকাস কৰি এটা proper assessment ৰ থ্ৰুদি আমি drilling টো কৰিব পাৰিম it supports the scientific exploration কাৰণ already data based হ'ব এটো real time data monitoring network or through the particular phase 2 আমি যেটা explore কৰিম so it will support the scientific exploration so logistic and infrastructure basis of যদি আমি চাওঁ it develops the common offshore infrastructure it establishes the integrated systems hub it will not only increase the production of this LNG and petrol but at the same time it will have a positive impact on other sectors as well which will boost our energy sector and that leads to the Atmanirbharta that India is aiming for by 2047 next so these are some key challenges and issues okay first to jodi ami saw high geological and financial risks it will cost up to 250 million per well so eto ta high cost বা high amar jitu ami exploration to korote bahut beshi costly hobo pare so long gestation period it will be around some 8 to 10 years which can delay the realization of the benefits kon 8 to 10 years leke ami e projects to eta long lead times lobo pare so technological independence kisuman India amar limited experience and expertise in deep water exploration kisuman amar high sound technological equipments khub beshi dorkar aru hekhini etiao India up to some extent they are achieving but কিছুমান ইস্যুস তাত এতিয়াও আছে গতিকে হেতু এটা বেৰিয়াৰ হ'ব পাৰে ডিক্লাইনিং প্ৰডাকশন ফ্ৰম এজিং ফিল্ডস যিবিলাক অলৰেডি আমাৰ যদি আমি চাওঁ অনশোৰ ফিল্ড চাওঁ তো সেই অনশোৰ ফিল্ডখিনি কিছুমান নেগলেক্ট কৰি দিব পৰা হয় তো তাত আমাৰ যদি এক্সপ্লোৰেশ্যনৰ কিছুমান থাকেও জায়গা কিছুমান থাকেও আমি হেখিনি ইগনোৰ কৰি কমপ্লিটলি অফশোৰ হৈ যোৱাৰ লগে লগে সেই পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰডাকশনটো আমাৰ তাত কম্প্ৰমাইজ কৰা হ'ব সেই এজিং ফিল্ডছখিনি সো ইমপ্লিমেন্টেশন এণ্ড কোঅৰ্ডিনেশ্যন হেতুৱে আমাৰ যিটো complete এটা digitally বা আমাৰ real data monitoring বা কিছুমান high technology equipments or through আমি এটা extract কৰা হ'ব তো তাত হয়তো implementation and coordination কিছুমান issues আহিব পাৰে আৰু এটা drilling in ultra deep water যিবিলাক areas হয় where water depth exceed 1500 meters যিবিলাক area water depth to 1500 meters exceed কৰে তাত around 950 crore তেওঁলোকে ইউজ কৰিব লাগিব and around 2400 per well so হেতুটা খুব high costly বহুত বেছি হাই কষ্টলি গতিকে হেতু এটা চ্যালেঞ্জেস হ'ব পাৰে হেতু হৈছে ওয়ে ফৰৱাৰ্ড এটা ফাৰ্স্ট হৈছে ডি ৰিস্ক এক্সপ্লোৰেশন যেটা আমি এক্সপ্লোৰ তো কৰো তাত হেতু আমি চাব লাগিব যে এনভায়ৰনমেন্টাল হক বা
আমাৰ কোনো কতো আমি একো কম্প্ৰমাইজ কৰিবলগীয়া নহয় যে কোনো বেনিফিটছত আমাৰ কোনো কম্প্ৰমাইজ নহওক তেতিয়া কি হ'ব ইট উইল attract the private and foreign investments গতিকে আমি যেতিয়া এক্সপ্লোৰ কৰিম এক্সপ্লোৰটো আমাৰ একদম এফিচিয়েন্ট হ'ব লাগিব invest in indigenous technology গতিকে the technology that is required while exploring those underwater areas তেতিয়া আমি কি কৰিব লাগিব proper indigenous technology use কৰিব লাগিব এনেকুৱা নহয় কি we will import those technologies from the different or our border nations like China and all তো তাৰ পৰা আমি import কৰাতকে আমি যদি indigenously we develop so it will help to boost the to boost our this energy conservation part next to accelerate the regulatory framework so jibilak amar exploration jitu amar help jitu hydrocarbon exploration licensing policy ase to teoloke prottek to time ot streamline clearance dibo lagibo first teoloke gute process to teoloke analyze koribo lagibo hetu teoloke ensure koribo lagibo je while doing so it will not compromise the environment it will not compromise the social and economic aspects so hetu karone regulatory reforms to khube beshi drawbar strengthen the data infrastructure technologically we have to be sound and focus on frontier basins the scientific drilling opor ami prioritize koribo lagibo rather than the outdated ones okay so ekadhorone eto ta prelims question and it is the question of mains tumaloke ekhini koriba and those particular vocab or keywords accountability procedural justice transparency and good governance can be used while writing the answers and data acquisition data infrastructure drilling in ultra deep water areas boosting indigenous infrastructure okay so this news is from the editorial part of Assam Tribune so rethinking the riverbank protection so amar jikhini river erosion hoy ase to hetu through di amar jiblak environmental amar kisuma degradation ami face kori asu so right it is completely linked to the GS3 environmental part so what we are doing right now is that we are completely focusing on the technology we are completely focused some artificial solutions jeti ami river bank khini protect koribole jao tete ami tat kisuman bags dia hoy sand gravels dia hoy so he particular process khini use korote hetu eta long term sustainability nohoy boli he particular editorial te koise the rethink river bank protection as per this editorial we should focus on nature based river management rather than the artificial one so nature based ami jodi nature based management koru tetia hole eto long term sustainability thakibo thik ase to yat ki koisa aru ami to saw amar bortoman jetu core issue hoy ase no to ongoing crisis of permanent bank erosion in Assam claiming over 4 lakh hectares of land more than 7% of the state's total area since the middle of the last century through amar 4 lakh hectares of land ami already erode hoy goise so hetu karone amar ki hoy goise massive socio economic crisis poverty unemployment environmental impacts so everything we are facing right now so that turning generation of farmers into landless wanderers so already jikhini amar landholders ase to teolukeu tat income to teolukor komi goise aru teolukor jiblak eta permanent settlement to eta compromise kora hoise next যেটো আমাৰ current status চাও হেতু the failure of the structural engineering so মই হেতু কৈছো যে we are currently focusing on the technology we are currently focusing on the artificial prevention rather than the natural restoration so yat ki hoise kison flawed engineering interventions kisuman use kora hoise let's say janeke ami jodi saw polypropylene bags jibilak bags ami sand bags buli kobo paru he bags khini sand fill bags concrete porcupines and hastily rebuilding earthen dikes amar tat kisuman ami bank diu ba kisuman amar wall gathi dibole ami try koru no to yar jitu hoy ase hetu jitu ami concrete porcupines hetu hoise jeti ami river khonot enakota particular phase that soil di ami bantu rakhibo try koru ekedhone enakwa kisuman ami technology use koru he technology khini use kora karone to kota short term prevention and not a long term aru hetu karone amar ki hoy তেতিয়া কি হয় আমাৰ যেটো ৰিভাৰৰ ফ্লো টু হে ৰিভাৰ ফ্লো টু শৰ্ট টাৰ্মৰ কাৰণে আমি বান্ধি ৰাখিব পাৰো তো সাডেন দ আমি ফ্ল্যাশ ফ্লাড যেটো আমি অলৰেডি এটা ৰিসেন্টলি দেখিছো these are some reasons we can assign তো হেতু আমি এট্ৰিবিউট কৰিব পাৰো কিছুমান ফ্যাক্টৰস so হেতু এটা ফ্লড ইঞ্জিনিয়াৰিং ইন্টাৰভেনশনস দেন মিসআন্ডাৰষ্টেণ্ডিং the hydrological character যেটো water flow বা যেটো ৰিভাৰ ফ্লো আমি হে ৰিভাৰ ফ্লোৰ যেটো প্ৰপাৰ ইন্টাৰভেনশন বা আমাৰ যেটো প্ৰপাৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিং আমি হেতিয়াও তাত আমাৰ বুজিবলৈ কিছুমান আমাৰ আমি তাতো কিছুমান লুপহোল চলি আছে
যেটো আমি জাস্ট সিস প্যারাডক্স attempting to bind the river আমি river to bind কৰি আছো হেতু এটা ইস্যু হৈ আছে with narrow embankments and rigid stone walls merely concentrates its kinetic energy energy in the sense the energy possessed by a body by virtue of its motion যেটো মোশনৰ থ্ৰুদি আমাৰ এনাৰ্জিটো ক্ৰিয়েট হয় তো হে ৰিভাৰ ফ্লোটোক আমি বান্ধিবলৈ আমি পসিবল নহয় যদি আমি হেতু এটা অনলি ৰিভাৰটোক আমি অকল বান্ধিবলৈ ট্ৰাই কৰো হেতু পসিবল নহয় হে এনাৰ্জি ফ্লোটোক কনসেন্ট্ৰেট কৰি ৰখা তাৰ বদলি আমি যদি কিছুমান এনেকুৱা টেকনিক ইউজ কৰো যদি আমি পন্ড কিছুমান ক্ৰিয়েট কৰো বা কিছুমান যদি আমি ৰিভাৰ ফ্লোটো নিজৰ ফ্লোট যাবলৈ ৰিভাৰ যিবিলাক বেংক ৰিভাৰ বেংকত আমি তাত এনৰোচ কৰিব নোৱাৰো তো হে এনৰোচমেন্ট বিলাক আমি অতৰাব লাগিব সো দ্যাট ৰিভাৰখনে নিজৰ এৰিয়াত নিজে ফ্লো কৰি গুছি যায় তো তেতিয়া আমাৰ আৰু এটো মেটেৰিয়েল ডিগ্ৰেডেশন যদি টেম্পৰেৰী ফিক্স যদি আমি চাও তেতিয়া হলে মেটেৰিয়েল খিনি ডিগ্ৰেড হ'ব তো আলটিমেটলি আমি ওয়াটাৰটো ৰেজিস্ট কৰিব নোৱাৰো সো হেখিনি কিছুমান আমাৰ কাৰেন্ট যিবিলাক ষ্টেটাস আছে হেটো ষ্ট্ৰাকচাৰাল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ কিছুমান ফেইলিয়াৰছ হয় সো হে ফেইলিয়াৰছ খিনি যেতিয়া আমি পালো তো আমি কৰিব কি পাৰো what needs to be done we need to shift to nature based solution so যেটো আমাৰ ফাৰ্স্ট way to decongest the river basin যিমানখিনি আমি ঘৰ সৰ বনোৱা হৈছে হে river basin বিলাকত তাৰ পৰা আমি উঠি অহাটো খুব বেছি দৰকাৰী firstly then reform the institutional and administrative governance যেটো shift from reactive to proactive governance আমি disaster to হোৱালে আমি ৰৈ থাকিব নালাগিব আমি অলৰেডি প্ৰিভেনচন যেটো আমি কওঁ না প্ৰিভেনচন ইজ বেটাৰ দেন কিউৰ সো হে পাৰ্টিকুলাৰ ফেজ to আমি এট ইউজ কৰিব পাৰো সো অলৰেডি যেটো PM 15 points agenda of disaster management তাতো হে বস্তুতে কৈ আছে যে we need to focus on the proactive measures rather than the reactive one সো হেতুটা আমাৰ সেন্ডাই যেটো আমি ফ্ৰেমৱৰ্ক পাইছিলো হে তাতো the Sendai framework to completely highlight kora hoise so we need to focus on the prevention part rather than the reactive one so hetu eta so institutional or administrative governance to ami reform koribo lagibo then continuous basin wide management so river jitu ami jitu wide jitu amar management ami river basin or jitu management koru he particular solution to ami এনেকে কব নোৱাৰো যে আনএক্সপেক্টেডলি কিবা এটা হল বা হেতু খুব এটা আনপ্ৰেসিডেন্টেড ফ্লাড আহি গল হেতু কাৰণে হেতু হৈ গৈছে হেতু ফ্লাড পৰ নেৰিয়া আগতে নাছিলে তো হেখিনি কিছুমান আমাৰ জাস্টিফিকেশন দিব নালাগিব কাৰণ হেতু ৰিএক্টিভ ফেজ হয় ন সো উই নিড টু বি focused on some permanent solutions the permanent solutions in the sense আমি river to naturally আমি ৰিস্টোৰ কৰিব লাগিব বা হে বেংক খিনিক আমি naturally ৰিস্টোৰ কৰিব লাগিব So হেতুৱে কৈছে যেটো আমাৰ ৰিডিজাইন দা আৰবান ওয়াটাৰ ফ্ৰন্টস যদি আমি চাও কিছুমান গুৱাহাটী বা ডিব্ৰুগড় নিচিনা এৰিয়া তো ইয়াত আমি কনক্ৰিট ফ্লাড ওয়ালস টু এভয়েড কৰিব লাগিব আৰু তাৰ বদলি আমি কি কৰিব লাগিব কিছুমান ওয়াটাৰ প্ল্যান্টস বা নেটিভ প্ল্যান্টস আমি প্ল্যান্টেশন ড্ৰাইভত আমি ইউজ কৰিব লাগিব সো দ্যাট ওয়াটাৰ টু ৰিটেইন কৰে বা যেটো আমাৰ গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ ৰিসাৰ্চ হে গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ ৰিসাৰ্চ টু বাঢ়ি যায় গতিকে হে ওয়াটাৰ ৰিটেনশন ক্যাপাসিটি কিছুমান প্ল্যান্টস লাইক ইন্ডিজিনাস ভেটিভাৰ গ্ৰাছ reed beds and native riparian trees to hekhini kisman plantation drive আমি ইউজ কৰিব লাগিব যেনেকে ধৰণে mangroves preservation in the coastal হেতু কাৰণে আমাৰ tsunami যেটো impact হেতু আমি কেনেকে ৰিডিউস কৰো so he mangroves plays a very pivotal role there right so হেতু কাৰণে আমি কি soil bio engineering কিছুমান যিখিনি টেকনিক্স সেই টেকনিক্সৰ থ্ৰুদি আমি হে plantation drive ইউজ কৰিব লাগিব হে পাৰ্টিকুলাৰ প্ল্যান্স খিনি প্ল্যান কৰিব কাৰণে So river erosion must be codified not as an isolated unexpected calamity but as a permanent predictable process that requires continuous scientific management. So science to amar lagiboy technology to lagiboy at the same time we have to focus on natural river restoration policy. Okay? So that's all from today's newspaper analysis. So kailoi ami ako ahim eta notun topics and notun content loi pele. So till then take care. হবে না ইয়াতে বলে দিও ইয়াতে আমি 230 পড়াই